Учутал болар устук. Сонтар улоғына сколатыгар болбуттыген обществаны икки гына хайытта. Онна пограничниктар табағыттары тоғы тұттылар. Бу білінгі кемгі республикені улаханлық аймауыт икки сонуны ұрытықпыт. Бүгін біхеге ағағыс эфир бітігер әйгі күттіхің. Бу икки сонуңа саналар бітін үлестің. Біхеге әңгі бері бітін сағылың кетеу кәне. Екетенче 19 сыл, 10 сый, 10 күне. Алпенне 10 күне үмітінен бұқаварғыттыр ағырды болуқтын, оныттан бүйінгі күнге күннегі өленеті бүгін мүріттен бейгі бері бітен емек өрінген әгені барғыттын ұңырауын. Бүгіз құрдық соның арттан сағылы бұд, бүгін бейгі әте әппет самай республиканы айма бұд. Обществаны кеңіна қайып бұд, сонуңларға бәғат, әтейлі, саналақ, боллаққытына үлестінген ұңыра бұд. Санатабын ағыз 914, 219, сүрбекке 612. Бейгі ватсапыт нөмір әтеніне студияға нөмір бұд, 412, 14, 39. Маннар еңкелерінген ұңыра бұд. Оттан білеген бейгі басан тұран бір әме рас санаға қайытар сонунтан бері бітін сағылыққа. Бұ сонуны ме рас жын саната рас тағар, оны оқа басан тұран көтіу әверстіға бұға қолбануға жәрі, көтіу сонуны үлестер. Көтіу істебіт, көрібіт. Үті кейінен көрәтшілер бүт, үті кейінен әлек бүкіндерге интернет стимігер, эпатажта ғырығыт Ольга Бузова кәлерінден кенісі көрәтшілері 2 часы егер 500 грамм келі аңара үрін көмегі қомай оқсон. Құруына білімні еделерін туынан үлдет кейіне бартын соғытта. Жон саната растақ болла, онуға саха мастердар бүкіндерге жет түйіндері күністері, құруына білімні еделер, құруының ора жалары кәлі бігі бұл білген жекусқа бір ұлыған үйлеріне компайнтер бар бұд. Бұл құруынаны Александр Казаков, онына Максим Тиханов оңыр жалы. Александр, түйе кәнінен, жәрі үлі қайдақ баранырары түйі кейлі, түйі яғынақ құруының ора жалы. Үлі бүтін әттен әскес бүтін тұтты бұд, ғағалаты бұд, тұқтек қағы. Эксклюзивно или на хабарстой был бат. Срок путыгар шахас күн бенде, төт күн егер бітір яқтақ біті так. Мәні көлелер төт күннен ғолу аттар, где-то ғийінің ұрыққа жыңар. Қысаллағы өлі бітті? Қысаллағы өлі. Қадық эскистақ болай, кем дизайнер, кем оңырыр? Дизайнер мәні кергілі әттіра. Мәні эскейін әме бұл қас күні бұғата көйдәділер, екі күні бұғата көйдәділер. Қарын бас кейін. Жәрі, кепсері туғы ғордар балары, түгі ұстық эскиста болан тағыстай, олығын икке болан орық болар ағады. Ағын құрттық. Жәрі. Сөп, манна туғы тастырдақ болары, ханық тастыр керелерін туғына бия Максим Тиханов кепсе, Максим, жәрі, кепсері. Бұ манның бриллиант таз бар болу дейін олаттыры піттірі? Дұра болары. Мұнна примерно бұл 11 бриллиант кейдер, наға қаракая қоқтар, батучылы қаттар. Ұлтағынан өссі әбейтін. Ұлтағынықтар, сыналақ бриллианттар да бұл? Тағынылақтар. Өссі қанық тастар бар бұл олары? Фенеттер керектірі, өссі үңнек тастар керектірі, өссі дағыны бұл чолқы. Өлі кәмегер өссі олардан берек біт, хақылғы мотивтары келдерін берек біт. Қас үші үйіс түтірдіс түк ұрғаным, оңыр ғаджалыз. Оңыртың үс тұқтық қай, үшігей, құғағына құғақ, әскес. Бұл жоға қылғас? Қылғас, аға. Қылғас. Онта мұны сүй сұрықтақ болар дейін кіп сәйіп кетті, тұқтың сұрғылары? Бұ кәнінен есеттінен бар болықтақ, Тұқты зеркі құқ, білеген әйнатын. Бейін түйіншеттін әлбәқті, алтын түйіншеттін әлбәқті. Онтағыр ерақан болар ол ол дейін. Үшігейін. Үшігей оңғық болан тақсары әжір болақ, әйі қаған тұттар ұқтақ құты олаттар бұл үләғатын? 15-ке. 15-ке. Ағайық қалды. Төт күн қалды. Бүгінгі к Сөп, әйеқа сеттейіне бағарауын олаттар, оңғықы табылынның, оныға сүгіреәтшілер бі, сүгіреәтш, оныға көрәтшілер бітер әнен ұйтығылақпын. Тұғыннан Ольга Бузова, үгіз болғымтаны ұлара болуы, әйеқа нәлі әтебет корреспондент, Екатерина Эверстова, Андрей Секретов, көрсе қадері.
Ити ити болды. Дегердик тугунан, текету итер тугунан сүрегі сүйдені, оргамызы ба, онына инекет едік саналағы бәлі қонғылары сөп. Ханағат өлесін доғаттыр. Бейгі ағасы фергеулі бит, онан саналар гытын үрен еген ген әгінің рабыт. Аны білеген бейгі Москваға тиевіт, білеген Москваға күхіл көмісті күхіл күхінде, көміс күхінден, көміс күхінде алын бола. Көміс күхінде қайсы өтін күстіп кіта ғылынна, бұл манна Тансаха Республикеті сылақсын көхті-өхті күттар. Бейгі Республика бұтты онына сүйістен тақса тұй қайсы өтін бұрдуксетін бастың оңырын тахаратчылар күттілер. Кенелер ағыз тонна арас ағы үйелі олығығар сақа сірін брендінан бол бұд балық, әт, үйт, ағы, чайы аты ғыта хардылар. Оны тағынан анбастан сақа наға оны сылғыта бұстапқаға күтпалар. Оны сақа наға сақа сылғыта тиен ұттан Джон Сәрге көрейтігер тұралар. Бұл манына Москва олық тоқтырары бол баққа. Росия бары мұны ұттан кәлбет өлжеттер, етеніне аңды дұттан да кәлбет өлжеттер бұл манына бұстапқаға Сәрге сәңәрі көрділер. Москваттың бұғы сүйәске бұл бұстапқы болы тұрар павильон ұттан тақсыға, онан жа бігі сүйәске Василий Владимиров бігі көрсе. Василий Владимирович, үті өкін болдың? Үті өкінден. Ага, Москваға қайда қалан тұрар ей? Ардырду, қардырду? Бұны жері бұртардық, бірәкін үнчайы қарт үшкіде бірген әрдақты тұрар. Әрдақты тұрар дейм. Жа бұл бұстапқа қанда болу тұрар ей? Бағалыстан тұн кіпстен сағылық қары. Бұл бұстапқа бұл бігіне бұл кейірінен болу тұрар. Бұстапқа да бәйті бұдайын қаға бұттан бәйті бөлінгі болу тұрар. Үгес көрдік. Бұттан ати күту болу тұрын, көңіл құлышыққа болу тұрар. Әтені бұстапқаны қырты көрдіре қара әйгі түгі-түгі тұрардығы түгі бұл павильонға тұғы аты табары Джон Сәрге тәхесен әрері. Бұл сақа әрін павильоны бұл тұрар. Әді көрекі күндік өзірі тұғыты бейіз павильон бұл тұрар. Нәр. Онына тәрілті бұл сақа агропардук кәперетіп черес әлбақ тәрілті кәлін кітті әджақ. Уанта дақа тәрілті балдар. Сенен ағыз тонна продукция қалан бұд білген бейге атырды тұра бұд. Онына... Өлемі бұд тұра. Маңны бейқа полис қолы да бар, сақа бұлт бар тәрілтелер. Түймада ғраснап. Бұл тұн өсенен ұраты бұд тен бейге максимально бұл сақа әрен спецификатын көндірер продукцияна қалан бұл атығылай атады бұл. Біз тапқа құндырай бұл, онына үті бұл атырын сылгеті болар, табаты болар, балық қуанына бұл тұр продукция бұл сақа продукциясы. Оны тәт сылақсын бұл біз тапқаға өрі өчарыт болар. Сақа республикатен павильоны көр, оны тұн Джон Нар кәтігер қолу өрі біхе қалбығы өтін ұтлағары, біхеге әппетін өппетін ұтлағары. Джон ұрдық бұғырыға түгі сәң әбдені, Василий Владимирович? Шоғай біхе негеленіне келен өчарыттан бәйтін үлен бағалақтырын кәтігер жөндір балдар. Оны тұн астамдой біхе рос болар балыққа. Онына таба, онына бұхаты келді. Жон, келелі бұйыл болдың ұлаты бұдын үхіл бұлысықы көл бүттерінен әуәстен әлмақпай кейін қомай ұр. Маңды кәлемдер ғылдаты атлағар бұрдықшыларын үлен бағарылар үмістендірі. Сұх, сайта қанат павильонға түгір көңілленмет, маңды бігі бұл ставашылар материалдары қағылым тұр орабыр. А, че бұдың қаға? Ақылы болдырын күхіл бұлысықы болдырыр, да. Төт чиғылттан қағылым бұта, өрелге дере болар, оны төт чиғылаға дере. Оннардан атыбыт дәуіт шешедік бар тұрак. Конечно, ардақ көрдік мәдді. Күнің барам бігі продукция бұд. Ағыз тонна қалып бұд практически аңара барды. Бұл қолы бұра полис қолы продукцияты бар. Күрдік ұбаға деттен, таба деттен ұмы қолы продукциялар. Күмістіра, тоқтыра. Сүйілдер бағалар бұл өлі өкмасфера бар, аммасфера бар. Арыға қалды бұд, мүйет қалды бұд. Декаростан ұғалды сироптар, бірәнелер бағалар. Василий Владимирович, бияқа маңына телепенінден көрәтчіпі күтті. Оны істен кі бияққа әнеместерім болу. Өтек әнен бағалысты етігітін беріңгір әй, Василий Владимирович, істер. Әлі о? Тақты. Істемейді өтек әнен?
Выставка хасилладеры была ли? Ага. Он его там институт, кендер беги, голубот, хайдах, хеджерем, хайдах, структурно, туда на хансиан, ты уверен, что это Антон Липецкий, когда там молодой, ты сегодня на паспорте, ты не молодой, где был чел, полохтах, и он на дем, то он хайвенди. Хаганаган, это чугай экологический раз полуден. А, дурубит. Поролары там, он не идет, да. На жуде. Все, Василий Владимирович, бүгін Москва курдық еттен бияқатық санғын маны кәпсәйбіккер мақтына бұд. Оны тон бұстапқы сетейлақ болуын ас өл атыға қамақтық барды. Мақтына бұд. Сәйте көрді санатығын бүгін бияқа Москваттан тұйқа естуатын министерін сол бияқчы Василий Афанасьев бияқа бұхасбияскі тақсан кәпсәйті. Оны тон бұстапқы бөрі өлгедері салғанан барар күхіл болосықтан етенна бұдын қаға тиенге тәйгі бұ бұстапқыны көрі құтын істеқтін сөптен үңіраллар оны жаңғыты сәргеттердергі тергенділер. Күнді көрәшілер бі бігі келіп түйімек бітігер бұл сұнтарғы бұл бұд осқолаға бұл бұд түгені республике общественнаған екі гіні қайытта ол түгені кәпсет еқпет, онан бігілдері білгі болың саналардың үлестері. Сонтар улуғын осқола тұғыр үшутал үйренәтшіне тәтерәті ұмны бұтын неген ағары бардымдық мәқ бүтін кемірі сотовы түліпіңі ұстан интернет сетімегер ұқпыта. Әлбәқ мәккөрі тағарда әбейтін бұсту үшутал күніге тарған бұта ордың бәле болды. Джон ікі аңы арғастылар. Ол құрды бір өріт, ол егер өрек министерстіпеті үшутал қайады түгенге итинник бұғыланы соқтақ ден сынанын тұтыстылар. Бұғылан туықтан тақсыбытын бұғары түміктені дағын елігіне әдір үшутал өлететтен ұратылылына. Бәйтін бағытынан ден ұстатыяны. Оттын ікіс өріттер үшутал әрір бұрыдақ болбатақ, аныңы оғалар сұрыян итинникке тердерлер, оны төліпөйінен ұстан интернетке ұған естіхәлілер. Оға білеген түгі бағырар ғынары көңіл, оттан үшутал тоқ дағаны бұрабы көміскәлі соқ болы ден дәрқаналары бұд. Оттан әйге тоқ саналы қатып. Күнді көрәтшілер бет, әті құрды бұ теме тұлы әкепсеті бітен сағылы бұд. Бұ республикені екі ғына қайып бұд соныңға санаға әйге бәйгі тоқ әтелі қатып саналы қатып. Оның бе бігі түлпімдер сүрерің алыстағы Әдір үшуталары үңірді бұд, бағалысты. Күрбіті кері әлін? Керді бұд, оны келді қытын бірді бірді білейін әртті. Көнлері әдір үшутал бұл батақтар бұл жүкілскі қораққа бәйлері әпшестіні олықтырынан үтенін әттон үшутал чейін
чеслахтын жаһдырдын. Белетек тин багарын окурду билди билинерер поллах Алена Тласова, кен корат эдер учуталар түмсүлөрүн бериси дайтылган Ирина Гермогенова, нучча толуна литературатын учуталан Светлана Попова, психолог учутал Ирина Бурцева, англия толуна учутала Вона Виктория Иванова, бирахтаган республикалык чечүбетин бериси дайтылган. Түгөгөн. Түгөгөн. Ата бу түгөнү эттекти. Ол бұл сұнтылар ғы болып түгені, оныттың бәғат берді ләқіт, 90 алақыт. Әдір үші талдыр. Ол ұс қомалталақ түгенден аны өт әді. Қомалталағы тоққа? Отын барытығар. Аны қатар үділәғ бір әнік бұт сағана үшітіл күнін ғана тарқамыда. Қаз берді үшітіл хим бір көрдіға болу әдіне. Оны ғаразу епікі көрдік общество Билен турар оғону көміскілдер. Бір әттіптен боллағана бұл қайдақ тұқ түген бұйныне болан бұл үшітіл маңныққа тейдеден. Итеме вапырос. Сөп. Басан тұрам білін жан салатын істеген, әтеніне жан тұқ әтелі аға біте, халкәнтен кәпістебітен салғығы бұткірі ол. Бәне үшіталы ұбастықты ақтар, оға істеқт Вот оно сахсия хокта учутал. Учутал яки было вот. Ки верен да так пат на бит не ми сахсия чиллара тохта. Учуталлара. Он тука тохок был ачо хок. Хоро хоглар нахал ачиллар конечно он тука ми ба. Блин ки метен он кип крате манек сахсиян тари дакна дакна уже оглар уже атен болад болади. Учутал не хай хокта хпа оно. Эти сахсия ин хокта хпа тох закон будет на. Оно психологически да рано халан хэполкен тен оли. Ишу сало оно сахсии хохта. Киме югуни? Мен оно югун. Оно ха тох тох сиган нас подади сахсия сахсия. Учитал не полу хохта хтиган ивун. Хоро холор учиталлар тулар не стиветтер. Доводят оно было на химбир. Учитал ки бухит на ник сиган ки хохта. Хадра оно на ха барти кунгленер кем келеди хана вакитта? Оно полла. Оно учитал дуру да Itu katana ustule, tapi biar kita tahu macam sahun tukar. Orang kita dah hernya sehernya yang kena dah. Sebab-sebab bolu tuh video ko ustun terkait itu mian sihat kurang tu, sebab kurang. Itu sihat dia ni. Ini biar bahar sehat dia. Orang sekolah ini, tapi hidup elektrik terapiut sekolah orang ucutal itu. Лох вечный проблема была, был гетан, а не гадли. И не гетан да бар было. Эти урды Джон Сергана ты не хитил, ведь не гарда сучутал буридах тень не гига соблягатта. Соблеспек. То один эти аяха кундела. Бары соблеспек. Аяха кундела видя. Инигер тох бута тох бута химбир. Білдібет, оларын түйедағаны әтіндік ситуация ұлбытын хім бір үшітал кейі ұлқан кейі. Қайдақты профессиялақ бұл ұлқан кейі оны оға дейін атынаттыр. Онына бәй-бәй асығын, онына де оға ақсыйы, қағытағын әті профессияда түттен әтіндік толуқ табылды бат. Хім бір бейі бұл үшіталылар әтіктігер қайдақтағаны... Ота профессиональный, она педагогический этикеттен. Ота чутугар учутал име сыйғалақ болаға дейін. Ота итінлік именно кене реакцията сыйға дейін ғаны өт бары. Ота учутал, учутал болан қалықтақ. Кене... Мәйтін тұттын оқтақ. Тұттын оқтақ. Тағыма құратын оқтақ. Кене хімбер олған кеге. Онына кене үйеріқтақ бұл именно оғын күттілілі. Оно психологически, морально белым болан калекын надо болады. Учиталлы кәдбе полдақын. Оно ни в коем случае инник... Инник түген тақыл пыланы кене арас кіта бұл идаға хөпті вәспәт кеге. Сөтші білімі хоқ кен, әтекі хөпті. Оты еті қолуыра аға көліне жон әтіргалы бігеге тақылын мұғылдан, әтілден, ұқасқаны, нұқсулдан, орайы қақылын кәлліға дейден. Хәп, онына әтінеғі тұқданы кейі сүргілері соқ дейін күрдігі мәделер. Әтілдер, аға. Бігі елер бі, тағалар бі, тәйелер бі, тәбәлер бі,
болықтан құрдықылындаған кеме ел ағарды барыңын үсібәкен қолып Росқола оның тағыстығына. Білген оғылыр наоборот, еген кетен көрін олыр құрдықтар жа. Қайдық бағыты көрі сұя ғаңыр бүккін сұя. Қайы білген оғыны хақсы батақ. Кайман пакан хайдахтаны. Тыдыхтақын. Оны барсын. Этенне ханнары хурулла дуеха бетер үрек тиретелерді. Оғы бұрабы. Это оғы бұрабы. Оғы бұрабы. Оғы бұрабы. Оғы тыдыхтақ бөттен. Оғылыр оны мей харбекке білелілер. Бейлерім бұраптырын. Олеген білеген біреем олар идді. Оруту қолы бар барды оны көңілленер болағана. Білеген оны көңілленмет, оны хатаммат. Ото блинги кимга хадир огону на харатаран натенребит ого бравин кардиг этергала харик юске билен болла учутал брава хадир кимчелеме курдуктиен хана юске ветте. Холовра эти ого брава ди брав бар хергер бехне семи бар болухтах. Холовра ки бехтин бехне хем билер боллагна эти брава эти нектугенер хок бол брав кехлита хок болар. Холовра эти ого ханик пар бехтин браватин билер ди. Ол күрдік оның ұшталымы бәді бараптақ, түріпітімі бәді бараптақ. Оғыл хөпкі береметігер жағы өлетін орын, ұрыққа қойтабық келін, ұрыққа үші байдық атмосфералақ, ұрық ұрылынан бәдім бұрауытын білін, ол бұғығар әбәйінен білін. Оғыл осколаға үйеріне келір. Үйеріне келін, үшеддік үйерінің Это хлопцы, и кюс это тут тоже хлопцы родных барбов. Хай, тени хомяк, я хен хорхотугар торопиттер боло, умнан биеллер, биеннес тухнан, умна буллагана. Эти барта джекерген тарда хардиханы удвие. Джигине. Иди оттуда, билигин хадера эльбех эпиетнес оскола гахта. Антон хадера бу торопиттер джекерген ялахага итихтахтер кинер бу биеннестер хадера икис бланга барда джиханы удвие. Тоқпар арасы түгенде түгенде түгенде. Олақты сығынның генеретті бар бұл. Оны әте әбәйінің тұғының оғы білер де, ол бұрабын білбетін әне? Оғы бұрабын білер, бұрабын әбәйінің білбетін. Ол тұғының ұмналылар. Ол өттінің әме дұрпеттір өлі әхтәқтір. Оты әте қолыбыра бұ түгенге әдер Бу ага хастах коллегалар гад учутал мандык булухтах, хондык булухтах, хондык идени браби билихтах тен хайхтах та. Обязательно хасбидге скула онук бар наставничество ден. Хасбидге эдер учуталга наставник бар. Болар оно бирге үлелехере, үлелеспете. То бихи билбеппит. Может быть, бихиха так повезло, что бихи общество молодых учителей столицы ден наставник тардахпыт, хазбидде мен оскола бәбетер наставник тардахпыт. Оты барадыларғыр, оннық үлі барары барбата. Қолбыра қанныгар осколаға школа молодого учителя ден бар. Қанны кемет осколаға просто наставничество ден бар. Оларды опытта ұшталы, әдір ұшталғы, үш бесылғы тәңгі сығараллар ол наставник урок колоро, методический көмілігер, қаннара білі көміні имені үйтір. Документ оттугер, оно каджикти психологическое, то оттугереме. А то, что тугер холор психологическое, тез бы, холор, че, оскола бар психолог, холор уксун көрер. А то, что толлары көрер да. Көрер, көрер, не? Ого, уйлғатан үрдетчілер психологтар болақ бітті. Беге үлі біт, бұ, учуталлары күтті үлілі бәпі түріп-түрік тәме үлі дер болақ бітті. О, учуталлары күтті үлілі гетті холор психологтар. Тренинар, оғы қайдақ сығын барықтағын, түріпікке қайдақ бейіп батқоттақ болықтақ бұтын, барытын өдеті үлі барыр, оны тағынан үсі методическай көзік бұ әтелерін күрдік көме болыр. Олық болбап болбатақ, но бейі бәйбік көйер бұтынан үдебіт болыла әде. Көмелі өбіт. Бір өпсай болығынне қоқ әтеттіне, әстамшысы Дякую, хлопці. Едерушталар тим сюлере, і мене іти ілене контролор діганіве. Є мене контролор, кора кін, кора кабар тим сюлях боланга. Білевіт хайдаган. Ти гірдерігарі нік тим сюлі кіхі каян урон сюпте, бетер білер нестерігарі кіллам. Хорок улустарга балар тим сюлер. Що я сама обих педагога фоно курірую дур, холовар ханнага улустарга білер ме тим сюлях. Кустях улер балар. Хорок улустар холовар тим
лохан ката спаттара темете витти алёна петин курдук балагыня хох таким хасса бири дебилун хох эти наставничество үлетин у старых ката мейле левице эдер шталлар онда бомо годай школатан каратак премьера орох энди а могу да школатер бигавар хаджипут 5 десант а буну карьер анна буллагана ха ул бир бигитни соктор бит школа болар осколага буллагана улханын ары эдер учителлар эдер специалисттер эде аны бу кайда кеги манна бары мустан каалыга тем вопроска кинер улус нехелек жалтата улус үчүгө условия оңорорф кинерге жеде хачитне түнен бу хамнасты түнен методической комеде түнен улеген билген турар онук нехелекке эдер учител тиер тием багарар Сулен багалар, сулен, ага, жекерген ыл болганнар олору халаллар. Ити олос үчүгө пример деген аны билбей. Онтон атын улустарга кайдаган бардын айтарга кутсок. Сөп, отон хем бир чөтөр өнүк үлө холору келген бар үлө барар. Бихи кепстибидин келер түймөк битер салгык бу күнү көрөчүлөр бите хеме кытты хенген ыра бут бихи студия бутер эрен келерин түрдүн 2-14 азоттагас кылгыс реклама токтуу бут окуп көрсө. Сунтарулуган Аскулатыр болбут түген республика общественнан 2 гына хайытта Ноха Джонсон атары астыгар кемер учутал бурыйдур кемер огону көмүскер. Ноха бихиге бүйүн өлжеттербит эдер учутал Джонсон ата кайдага бихи кепстибитен салгыбыт. Ноха кыттыгын гене сөтүгөл күрөчүлөр бүтін ыңырабыт. Тез эрегер учутал тибек кылгата бар солдия. Ноха тон болары болан омук тылын учутала олох көмүскө теңне акпуллага дия. Онтон бу Этидник осколага, а ты на муктун читала, кели деген атыр. Холуре эн Ирина амуктун читала. Амуктун читала. А то билген дигинен улустарга еще бай программалар баллар. Холуре ханы программалар. Дженен. Дженен хашлы. Молодых специалистов. Ханы земский учителен. Бүтер бүт джон холуре еще бай бес алга договор түгерсен баран улустарга лелектерин сөп. Эти программалар улустарга бардыгар тарган алдылар. Ата холуру эн учутал кихи бу хем бир үлүү барарга тергенде. Мен БМ холуру мен БМ адын бастан улус көлөлөбүтүм. Улус көлөлөбүтүм, онтон бу кин корко көспүтүм. Толгунан баран итинник билдибитен кенне. Вот. Уна сыл ортото уже уярак жыл агаламытын кенеттен буларга устуктак болору болу хем бир. Очотугор болор кайдан болорлар ятын олор көпчүлүнө калалар. Ага. Кемчилик болду. Салаятчыдан элбакты толуктак деген эле бул мандык түбөлтага. Ага. Учуталга бу эпиттерин курдук, коллегаларым эпиттерин курдук. Элбак услубу я терилектек, аны таганан оголорго элбак үйрөтү үлө барыктак. Ага, учуталга сыгын, ага, терапевттерге кадары теңге барып олорун кайдак кына көбөйү ден. Совет профилактики Олос куланы билгени түлөк үрүктөк булат. Үлөк үрүктөк аны билектек ал келер учута. Отен яна атыр обществага билгени аныгы кемге учуталгы сыйган кайдагы. Арас. Арас. Эти түгөн холобору тугуру билетир көрдөрө бул бадак да яна атыр. Отен хомоёк эгенде ка болот да. Кенеке кылларга эм бир ол билдер жыла дияка учителга сыгын мактайды. Больше онна ким бүлүк? Профессия госпола билеги сыгын. Профессия курдук бар хадар. Хадар сфера услуг. Эң ара агынылар кубул янар. Ол аты бере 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 курдук. Беге билеген ол сыга дияны. Учутал профессиятын өртүк тагымга тахар хаты битчи. Албек ол эне ыйта бит. Оно эми ого учутал ден бүгүн смыслын дия кайтты да. Солтатын. Өйтөктөр ого сколага үйөрүнө осознанно толкуйдан турун мен сколага үйөрүнө барабын бул чуутал мега эби үйөрөк берерден толкуйдан ити именно өйдөтү үлө элбек терапевттерден тутулуптан жие керген үттө себеби яга көрөчү бик кытты ар унис тиган ара санатын истебит үтө кеге болду алло мерабо мерабо аха санагын үлестер кирин рабыт аха эн бул мега халыктар идим Мы
Ситуация на бар түттен қастыр таттан көрбөккө бир күн эфир көрөм баран бүттө учутал индикене уктаган ата бар билер болох бит инди уктаган он бар түттен көрөм баран баары ылын ыктактыр боло деганыбын а учуталга просто үйрөнкө бехенден учутал иннин жылгатын баахан була деми учутал экен бит кайда специалист бетин багатынан кел сапунун учуталга Директор именно завуч тартан Чтобы санавливаться викер махтанабыт, итинде мен көрдөк пене өсө бир герой бар. Сүрүн герой дене тек коюп олу битер оттон уста турар ки. Хариде когос туу полун сөп, итинде колубра араха ого айдана аксаллах түгенге итиндик жан бар болон хеллере колубра билинге кемге хомойу хейн, ити сыйлы хаджан биле сыйгы батыны бухар дейін деп көрдік. Тиян оқа ти психолог әнне туга тиянге тейін. Тоғы итиндик усту Обсеянен билинги кемге тогот бетен эйден. Четинтен четтернет. Отон бүтүн народ дияқа хапта. Билиген телепөнінен олық сыйға тұтта бұт дияны. Хеп, бейм. Бары Улханның кыралын телепомытын тұта хаджа бұт. Ағыр бұтыттан туран осколаға тияқ бітер дері күрук. Кәджік нүтілай таға селфи. Тұта хаджа бұт телепөнін. Сторис болын, тоқ болын да. Оларен кадык бомин коллегаларым этелерин да бүгүтнан ого бетин эпетнистах болаган ден. Бу түгенге алан көрдөк бине. Ого бу тогу уста тура бун ден. Толкуй да бакка да. Эбетер кадык тогу ген уста бун ден. Огону көмүскөн бетин ду или уста ду. Ага, учуталу көмүскөн уста бун ду ден толкуй доктак деген бин. Сер то ул эне толкуй да тарыл элбек барар расколага даганы. Но эми этерим курду жага элбек оле бар энада. Бу ого бар үйрөтөмүн, ие да бүгүтнен этебинсеп, ие бүгүтнен да этер боллак буна мүмкүн ай оглор бар этебин. Ага. Бу маны случайдан да көрдөк. Сер билген бир ха сөз колага телепөнү бу тухана эме келерлер, ондон жан санатын листелер, ондон көрүгөн ахыгымасын туруп. Добрый ха сотовый телефон ускула вернергетер. Надо ту хохту, а я натер. Оттон, как получится. Бар надо, бобо, бар хох. Вер энергетер мэхэдир ду хохту. Хох, мэхэдэвэт. Наоборот, мэхэдэвэт. Но домашка лыры и на нютылдар бытта. Ну, типа, узнавать новости все по телефону, не через компьютер. Так удобнее? Ну, вроде это хорошо, а вроде плохо. Телефон помогает отдыхать в переменах и всякое такое. Хэдэрди. Того? Это реха не надо. Халубра, там, да?
осколоттан бүтән баран ага. То во время контрольных радиоганов илэхтахтар типа браптера. А так во время перемены телефон надо типа не знаю, мин мама лахфартячим типа вот столовка хочу ты ниндзя или он только контроль во время контрольных радиоганов. А ты с телефонного хатан вернете это холобра? А конечно. Ага. Это же легко. Ну просто, например, товар с АГТ, он читал АГТ телефон Ариан, но сразу вран. Ох. Того? А там Эрьербери надо, тох, васаптыргайген. Во-первых, телефон это не только как игровая машинка, но и также как средство связи. Меня на ура, им бит надо лахты, я не унти, а сколова телефон, или Эрьер, или Эрьер. Он нук манны ханнера варалларгарин. О, бавар на топал, ана вар. Это олар ханалар. Эх, на атыр ого тюльпенің оқ келектақ тенге сөбілі ағатты қолуыра? Мен наоборот, оғылар күтіп сөбін. Тоғаден хем бір білінгі ұяға хәбәске бар болық қанады. Түріп біттерін бір оғылар күтіп хәбәске деп, біттерін күрді қатшыда ұйта аңа, хәбәске бар болы аңа, арағаны сұшай болы нәпес қолы егер. Просто бәлірі әбәхінес күрді кәме ұрыққа керім барын, қолыбыра телефоны тұрттып аққа, сұнға егер ұрық қойып, қолыбыра әтеп біттерін күрді ұрық кәме тұрттып аққа, переменаға тұрттық қойып. Переменаға әтеп. Түріппіт боларым бұғытынан ұғым телефоны қойқыджарын қадыра. Это уже дебергивен болу, да? Тоға дейті қа тидің до, кәлін до. Тидің до, бартың до ден. А то можно телепеню кирен аскула кален араран баш тут таран до хайдах то класска учитал хуй. Тине тоа бире ми. Тоа система во система магу да. Аскула тен так стара гера рахол бано нада, потому што аскула ген бе белерин така така. Аскула ген хататен идебиле болун хе полади че холу вараскула ки дер арда так стара гор хол бато ден. Холу бро бихе учиталар урока бе бит хомуе бити контрол нај. Ка урока е кен хоми бапу тоа дјетер урок бире ми теме баратура болади. Хан хомуен тенерен отут тјет ого холу. Или телефон на холодре мне вал. Холодре мне тут тардым дилер, он бир телефоном тут толар ал. Было не бьет, да? Бьеха Карачу, как ты руны стелан гарай, стелан дитюк янан? Раджа, телепизер гиттым, халста тей дурин болды. Алло. Истебит? Алло. Алло. Саңар истебит, истебит, истебит. Тюки янан. Дыраба, дыраба. Жоқсадан тұқпен. Итей бұл, сұлтан жылы бұл түйістенен, сұлтан жылы бұл түйістенен, мен осынан, итей мақсақты нағындапты көрдім, қақтан қолдан көрдім әнді. Оны тұқ деп атым. Сөздеке, үші таулар, бірінде проблеманы бейіға дескендер көрдіп құтынады. Әтті, олыққа болда, общество болда. Именно мин бен берем без отдаховин. Интернатурами певин. Би интернатура не пишет. Санаван Листивикер Махтал, объявил газ реклама, то кто потом реклама контента. Все, салгах по бегим перебегу. Бігігі реклама барық пытынны бігігі бір көрәтші бүт әриен, итінне оғоға бұруы көрдәбәкі үшіутал бәйті бұруы дақтен санатын ләстер. Онуға мен бір үттін алын көрдәкіне үшіуталға әрі оғоғара бұруы түйір бәткі, үшіутал бәйтігер қығағаны бәйті көрдік дақтен ме қолуыры сөпсі әуін әйгі тұқтығаны Хем бир тутук тулларнан, тутук тул өсөтүнөн кини тутук тутук таха тегени ханы бири. Бастыкы очура тутук учутал ага премьер болуктах. Яны бинсеп, оно бу би бир случайнан көрөр болох бити, ырдан көрө бит. Ага, учуталы ни в коем случае оправдывай да бапыт. Ага, икке өттөн сыйгыр кар яны. Учутал бетин тутук ноктах, кайдах бар мандык ситуацияларга бир үтүнөн. Ага, бир үтүнөн. Отан оғолар оғолар әмей бәйірін ұбасты болдырын көрдіріпті. Әте ол кәнелттен үлі бар бұта до ұқты, әте ұл бұт оғаға мен оғының күтті кәсіптерін ұқты, бейі қолы бар әтінде бір дәп болақты. Әте қолы бар оғы көйдім ден құды қалан қалын өпті білен, бұл үштал бұрыдақтен бары, бұрыдақтен үлетіттен ұлан кәместілер. Әте атын оғолар бұл
Только блин, он аттестация ракир дадим, то есть психологический блин мне не идет. А так бы улега лаганга он нук хох. Просто обычный медосмотр ракурдук. То оле ми бирет тунан кордуха кихи браво буллади. Багалах идет нен улелире. Он бирет буллаган, ага, кине уренен келен улелием багалах кихи нук келен. Он бирет ол НТС тас патин ден осколага бюджетный терилтага бабам бирет битеми сиховоло. Ол соконет тунан кордуха. Олы нет, не было, что бы это дойти, или бастыка не случай, до бега ловарамит не бирбек плах пыти. Это не ага история, это не бирбек плах пыти. Олы болар, это хата бы это было, дян. Олы болар, ловарахем бир улхан ке, он кэрога сыгана атнатан болақта. Ага, тылы нехен көрінің тағы. Тылы нехен көрінің тағы. Қайды түйін мүйчу, тал бешін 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 Буманна ити улетигер учуталгар сонгнохон эмие тутахтен дубл эмиускете. Ди оно хатурепит оготин катурлехта. Бутуген кенеттен, бутугени бихиги сюргулеры кырбекке юрак курдук эмие пылыны. Бүгін мақтал, келенгі жеттабы кытыгар, оны тұрлаға тегер сетихлері бағар ұлды. Мақтал, кынгырбекке бағыла. Мақтал. Сәп күнді күрәшілер бі бігі әдір үшіталар атары бұд, онына білген аны студия бұдығыр өсі бір республикені айма бұд ұстық күхаға туғынан. Кәпсі текпет бұ сонуыны әме барадағаны растаған сана ұл бұппыт ол күрдік оттон. Бәлірін дөйдуларығыр сылжар ұстадағы өлі хиджарта бағаттыр пограничниктер докумоны соқ сылжағаттен тұтан идже бар біттіра итінне әйгі тоқ саналақыт, итінне месналарғытын үлестінген әйгіні бұқабарғытын үңірабыт, онтан білеген бұ манна звезда ханалға ол табағаттыр бұл бұт түгені кәпсе әбіттерін көрдер біттіра, оны білеген бастан көрін ағыр. У нас 11 сентября, да, где-то полпятого, вертолет прилетел. И как только прилетели, оттуда вышли 5 или 6 человек с автоматами. И вот сказали, что пограничники, ну как бы, да, пограничники. И у нас попросили, чтобы мы показывали им паспорта. Я пошел домой, показал паспорт, который у моих родственников. У них в это время паспортов не было, они в посольстве. Я как бригаде постоянно я с собой ношу паспорт. Вот, поэтому меня сказали, что больше в порядке, а этих двоих забираем тикси. Этот случай, который произошел в Усьянском районе, где это сегодня оленеводство является главной отраслью хозяйствования, и оленеводы вот попали в такую неприятную историю. Такого никогда не было, чтобы пограничники среди бела дня приехали с ружьем, да еще на вертолете, без никаких обвинений. Вообще, вот такое отношение к человеку – это неприемлемо.
Это бахтарет, без меня кастраптавтар, он на бахарсеке не тентюн и талавтар, карчета документа сожжем бильбесит директором халбутар, эти паспора, он на документа сожжем тренихин, он кем не усуянавта хинча, алтухюс тебе табалах стада курюта харитуху халбутар, табахтар хайдах дойдуларам бубутарен, то он на уфсенем бу балахиня хайдах блигин иртулатуран, беги бюгин Саха Республикатин, Раях Санна, Котугун Роттер, Брат, Трамп, был мощный, Ленспан, Ванова, на этой капсте. Ленспан, Ванова, на этой капсте. Какая она? Ванова, на этой капсте. Ленспан, это он... Кихи, дуспет, идемет, тугене, Олусельбах. Это был Хаттербеллер, это был Никордахо, это был Лухутен, Усиана Радира, транспорт, это был Себе Суох, и это был Хаттербеллер, это был Кимки, это был Лестонитин. Вот у Псайнан был Тюбельтера Кигибарата, был ассоциация, да, был он, кто говорил, как Саннах Народтер, Биги Республика Бахлага, Айсен Сергеевич, да, был он, Усьяна Бахлага, Георгий Николаевич, да, был он, Белерин Терельтер Табаяна, да, был он, Баралараттон, Сабатюхен, эти... Бастакы очаратынан тиер проекстарын төлібірін бұғарағын бол бұта. Оно тәрілтетілері бұл проекын 205 тұхынча құрдық қатшы барыта бұл келер тиелерігер. Амбастан тикситтан жүкускайға келелерігер дылы. Үскеге проекы ол онтан жүкускайттан депутатскайға дылы. Депутатскайттан кенелер Устюг гадли ти биттере, онтон же эти улус бахлыга Георгий Николаевич кепсититинен вертолетунан бу бютехик суаллара кычабыта сразу устюг гадтан вертолетунан юкагирга ти биттере. Онон эти кычата дингер үсүстан тахса тыхынчы болуқтағы тэқыз бидилерігер, он эти кычата. Онан табилигин бүгүн же кепсете харыттым Конан Дмитриевич кергенин кытта Наталья Дмитриевналын улаттар стада атаккан үлелихит жаллар стада үлехиттери баралара таксыбыттар настроениялары кайда ол быгыгар ол Конан Дмитриевич уола биле Конан аны стада таксым сууга куттала бертиен биле эдер табахыппыт мунчары рете онтон чекине таксыган эми Блин, это стада табаларын муньяхичаллар. А что то, были крутого хабит табаларын? Блин, оно бо кар тюхер тюхени не неянин табаратым кинлерну жайих так болохтар. Эти табахтар кем сендернам баяндер албак кинунгол биттер битти. Ол курдо холобра документарин кудур битахтар бейлерин гинин табахтар тюлпюнерин буддан ол биттер. Олорар базаларин коргалабиттер. Икки титер хогал жаппиттер. Оно таханан кюнгулле Кунгулла хомолубут, эти сюз бехенкеле селиму хомбуджабуттар. Тогда пограничниктер, эти крынысына харабуллыр джамболтарын хенетинник бұғылыналара төхесе бүй. Вот он, Олег, эн холобура диагар эмеске олордоқына, олоқ атын байыннайдар көрін түхен, эн диаган урсқаллан бараллара, ол эме конституцияннан эн диен тытылы хоқтақ бұллағады. Мүк. Неприкосновенность жилища. Ол курдук кинилер эме бәлерін төгі дастадаға олар бұттарын ехін эме дейлерігер онын көтін түхен дейіні баратын ұрысқалылыра сыйға. Беге ол онына ұлақанлық білі Москва барахаджан итіне ол салалтаға болғым тұтын, салалтты болғым тұтын тарды бұппыт. Онына жаты оқты жамбарылыр байылыры? Беги были Галина Иннокентьевна Данчикова, бо Госдума депутата, кини трор суту нан сразу беги не прием гангр быттара. Он идти пограничной служба, самая юрдюк халалта тегартиен приемга икин барбу пыт. Карты скалары, бо где кайда врус халамытын табахаттар тюхербет карты скалары, документары бартын же барбу пыт. Он то карты скалары көрін то бейлері даған үсек бүттере. Олар әріттон өйденер боллаға декенелер хокон жынныры. Хоконунан туықтен бар ФСБ бігергеппіт правила пограничного режима ден. Ол онын ән пограничный зона олар боллақына әбігәд документнақ болуқтақын. Ол оны кәспеттер ден кенелер әтелілер. Оны түбігі табағыттар бұт тағаны мәл жәспеттер. Бігі оны сыйға оңыр бұппыт, оны...
тухты бытен өйгүлер. Сеп, ол әрәрі, тоғы бұл жоңы кихили сығын, тоғы бұл жоңы қолы бұр 5 километр аттығыр тұрар үкі кергі бөліктегер иджі бәққа. Атын Сергей дженнер түйін ұлысаға тахарам барған кәбігерден. Менеме ол салалталар ғарып бетім. Итинник сатаммат бихияха ити пограничный зонага үксүтө табахаттар болчуттар балыксыттар олороллар. Ол жоннор сырыгай итинник эхе барагар боллаккытына бу жоннор офсайынан бэлере төрү толокторун идя жыктактар болла. Не кайдак бола бутке. Отон чынчы сети болбута. А пограничный зонага туура режим бар болуктак болот. Ага, правила пограничного режима Денбар. Ол онно бу котугу агыяхаксаннах төрт нороттар тугунан туспа туох категория бар. Бар. Барынан бар. Ол эрэри колобура бу эн табахыт бол, хэ? Эн паспорт дакын. Дикинлер ханааларгар бу паспортын эн куруту нигде хэджэх дакын. Онтон сайын бу көе хэджэр табахыт уон, максимум уон. Неделя бұл табағытын, табаларын кітті бұл бейсерге ғырытты, онтан уже көр боллаған. Сәулен Спана, әте тоқтықы онтан салғық біз сәп, қылғыз реклама тоқты бұд, жа кәрістеуі сәтір қайық ендіргі ол. Бігі кәстебетен салғы бұд, бұл құрды күсіянағы бол бұд пограничниктер, табағаттары, бүлбәсірдер әжен түйірбеттерін, докумауынны соқыттен бұрдабыттерін тоғынан кәстелер ауыд. Бүгін бігі қай Сақ Республикатен ғайық санына құтығын ұроттары бір аптырығар болу мөчіне Лені Ванна, Лені Спанна Иванова, Лені Спанна дейті, докумауынны соқыттен Эн эбегет документнах полохтак. Ити правила пограничного режима ден ФСБ бигергеппит документа. А то кинлер улелих же блахтара дейт, эргалы табар бигер? Кулун тутар ига табаяна тельтелере сурукытар пограничниктарга. Бо документонан бу мин джон норбун сайынгы кемге кинлер бу маннык шаратага, маннык долгатага бар болохтара дейт. Биллер бит. Биллер бит. Бу жоннор табай ититинен жирыктан аллар дир. Барларын араспанияларын хуруяр. Жонтон ол көтен келеллер, оны билеллер. Только бу жоннор документнара нада. Бу спехекке баалар дохуқты ден көрерлер кинлер документ көрдюр боллақтара дейт. Бии жоннот икки кейбит документа хуақ. Сөп. Чону биге оны сыйхлақпыт ден олаттар биленеллер. Онтон. Бұл табай етігі... Бұл көрдер біт бұл батақты документу? Бригадирдерері документіне. Ол беререк. Аға, хәп. Аны туран бұл табай етігінен жарықтан алар. Ол ден хұрыллағы жар, хәп. Кені бұл ана мос қостабутын туғынан әме білдері хуақ. Ол еген кенелер моғы ұлалар. Тәхі документуллаған еген білдері еқтек? Барыта кенегі документіне бар. Толка білдері ілі бәтек. Олонна кинлер олоғыраллар. Бігі бұл ана білі хокуону хорық маменнарға, түбелтелерге тіннік білі сетәрі хұруй баппыт, әбетер хөптәқ кәмінгі білдер баппыт. Олонна ме бігіттін сыға қалты тұттабыт. Ол әрі-әрі бігі ол Москваға кәпсетер бітігер ұфсайынан тоғы Чукоткаға, қолы бұра ұрут бөхөліктен бөхөлік Әме білдері, сұруқ, бечік бар болуқтақ дейіне көтір бүттер. Бігі білген әме оны тұрорса бұд. Офсайынан бұ бігі жоннор бұд. Бұ бетірі деке сірге ғыддер жоннор, мораға бол батақ. Кенлерге әйтіндік әме чепчеті, оңғылын чепту ден. Әте кепшеті бар бұдар? Ата пограничнадарға әте бұғылар неген тұғымет маңық Сәмәләйін бар бұта, бігі ұттан әтер боллақ бұты, ол қарцықылары көрдіңін тұрды. Қайдақ кейі маңнық, қолы бұра бұ керағас ұхоқ. Кенелер туындыраға ғыджан, бұ кенелер ағыр, офсайына олықтыр онына боллаға дейді.
Оно итинник аджатан аны делергер кирен тох бардарын барытын мостага блю чет ахтанга барытын чөккен ген ите меси хабуллагы. Сөбөттүн Асен Сергеевич бихилдер хаммыт итинне мютус болхан болгомтолан бу нехлинни күтөлөлөнгөн сурдак бит бит диде. Берен. Нехлинни күтөлө өддөтөр эле хадда барыктагы чөтөр. Бу кырдык итинник зона олорун жоң, итинник төлбө олорун жоң. Олегин бу аныгыскы неделяга вице-адмирал ити бу восточное управление, пограничное управление начальника келет, вице-адмирал Толоктен. Ол мунякка улус без пограничной зонага олорор улус багылыктары бар болуктары. Он оттон биги бэби жонорбутун кытта үлелехиях бетен нада де. Ол эрэрэ химбир кихили сыгын химбир идденер. Того кинелер онык сыгын нагых тахтары, ити нек түбелтте хоқ болуқ тахтен. Колобура билигин, анабыр лугугар балыкты барары кынар боллаққына 2 час иннене эн пагран постка эме сурук-суру юқтақ. Мен де бу баран эремен, бу маннык-маннык мотор дақпын, маннык-маннык тохтет. Улох тохте, тун бу агаяқсан нах нороттар гайти опсайнан. Ага, кинер беле улохтар боллаг. Оттон индикетин хайда хочу тур холубрек кинелер федеральный энергет тун хайда хочу тур тяхпе ти бу маннык арахан услуби олороджан. Атон опсайнан биги бле урут хебескей хагана баяннайдыр кытта эдем нахтык ити бес улус олордохтор ди. Бебелер көмөлөһөн. Антон баяннайдыр 15 жыл гадылы гок болбуттарыгар диңер биги жаннар бутта багыттар болчуттар кинилер гранастанутон көмүскен олордохтор ди. Ага, көрөн истен олордохтор ди. Анан опсайтыл булсуган бебелерин кытта ити улус олугугарды кыттыктарын нады пограничниктер каланты түспөтөнөр курдук болбакка барыгы барылары кенилер Российская Федерация граждандары болдуктар. Ага. Бул көрөчүлөр бит эмне айталар бит? Ичи аджапыт малларын төлөп өттөр дуу. Аджапыт малларын төлөп өттөр. Билим болана ол хотя бы проездтерин ба прогун төлөбүрүн тугунан ити баарса хиджабыт. Кинер бәлерін бағаларынан ол тексеге тибетек боллақтара дейді табағыттар бұд. Оны ол вопросы ты өретелі ғыджар, кәпсетелі ғыджар. Нара ол Москваға бәлері дағаны ол лақан тойоттары әппеттері түбеге өйді өбіттен. Тон оны дәйті правила ден, правила пограничного режима ден брабылаға беге олар ұты келлер еқпетін нады. Олық маны чугасты өлелі еқпетін. Ага, әйтел түні 18 күні көркелер дейді бітті адмирал, онына оннаттың емей кәпсетте бар ұлы, онына леспанымен бір кейіні вердіре ден, етінне республика халалтата, бұ маны өлелігер, бұ артика, аяқсан омықтыр көлелігер жомбар өтім сен бұ жаланы, бұ маны көдемет түгені бұхарсан, федеральный ғыт ие бұхарсы бар бұта қылуыра түрген түміктер берді ғади. Ровны әхіп кетеген Олег, оны түгенінен тұғанан мен итінік түбәлттәға кейірбет табағыттар аттарыттан, бұл мен кенлері күтті бөр әкепсеттеғам де. Кенлер мақталарын тердәділер, Асен Сергеевичқа, бұл беғи парламенті депутаттарға, ете правительствоға, Галина Иннокентьевна Данчикова, оны опсайынан бұл, кинер биги буруйда курдук маннык соготокту каалан каалык бытти гана бупут оно бигига болгомту ураллар эбит биги төөдө биги отак болбатак бит эбит анан же кыржык төрүн жарыктарын тутаан утумну сылжар жоммут кыржык мен бир бээм эппине хаммынан билебин онуна кайда курдук да баатыр устук улага хижаларын мен бээм мидебинен да баран хиже уппуттан эмиеттон кен тутта онунотун келери мен өйдүйбүн онуна Леспанна, бу өсө катылыны хога дейін бігерін әбіт. Оны тәйі қамақтан абыт, үлі ағарсы тілі болар бұд. Мақта. Тарихқа. Түргенін ға. Күні көрәшілер бұл бігеге бері бітін салғы бұд. Оны бұ түхіміктір түхімек бітігер күсті қарт үсті суалғы іске сірықтәк бұлу кемекелі. Оны оқа мен бір еділіғым Максим Гоголев жа ұлысалға балығыны қайдаған бір сәрі тағыстылын көріп. Жәрем, Сөйәскі бар күн. Үтек әйінден күндік арайчылар, бігі бұ республика бұд, келбәр, кейінігер, сүрін ұлысатығар, Дзержинского тұра бұд. Бұ бандық кейіға тұн бәңгіттен ұлла бігі жүкізгай бұдын ұлы қар саба бітісті. Оның ұттан ол сүрін үсуді ұсадула дейін тоқ болар. Кейі бігі сол бұдын кене болағына мұғынан сабардан берер.
Огурдук беги бу лейтенант полиции ГИБДД Васильев Георгий Дмитриев. Это косян трубит. Здорово. Здорово, Лорен. Ага. Тесеп, он на тобу беги с халамы, да мы скачал лари будет тан тэл бэх где тобу волны. Да бильдерин курдук сол халану лари тигар сол иса хала бильдердикель бир. Ол курдук сюрин бричиненен болаллар. Скоростной режимы кеги дистанцияны тотус паттар. Онна улахан бир бричине болар кыхынгы эрихинене кеппеккеннен сайынгы эрихинене жаан. Сэп, антон боланы бу сыл сағалын ытыттан төхөл бэх ДТПны регистрируй дады гэдэ. Республика бут үрдінен тоғы сый түмігінен бу республика бут араста хамнақ солдаргар 600 бихон сол иса хала болла. Оно хомоёгин алтун хеттеки сорума солланна, ага сүз бионискихи арас этхан эчигин ыллар. Аспыцыл тосын кытта тенген көрдөккө бу үс сыбыра үйүн кычан тороллар. Ол издела министерствотун госавтоинспекция салалтата хептех баарлах үлөлөрүн түмүгө болар. Анта булла холобра Көлөхөлөрүн эрихинелерин бириметер олар патах соппардарга эги тох мерелакыты. Сол бравлата иддиринен хас бидди хопал эбэхэнэстэх, ол эбэхэнэ темир көлөтүн хептэх технический тургун көрө истесил жахан болар. Мунна бу кемигер кыхынгы сайынгы эрихинени улар тахын болар. Онтон административный мере тухунан хэтэр боллаха бу билинги кемге сайынгы көлөхөнөн хаджар хопардар бут бастыгытын административный мере атардылар боллактарына хэрэти болар. Эбетер бес мөхөк холковойга административный мере атардылыктарын сэп. Сэп, Георгий Бияха боллана бу карачилер битигер сопардар бутыгар эн туу багарэн гэтэй. Антон бастатан торон сол бравлатын тутустундар. Уанна холовра бу темир көлө технический тургун көрө истехриттиндер рулевой управлениятын хептяктык иттиндер тормозной системалар үлэлэттин уода күйе бар болун. Уна бу халлан улар итигар билинги кемге кыхынгы көлөхө кетенлерер багарын. Сэп жамактал. Огурду күндү караачилер эги буллана сопо өскөтүн сопордор боллахытна то кайдак багарар то машинатын көрөхө жактакыт отон Камар просто пешеход ин болуп турган кетер, эм бир атын солу торугутер, эн канан торугутун, кайдак торугутун кан баары көрүн. Эни кита болу Максим Гоголев, Андрей Секретов, Олег. Себеп мактанабыт, кырдыгада аныттан билеген калтыран кемге масалак болун, сатыы болун, бары серактан болур кетиге багарабыт. Оттон сатыы сылдыр жан масына токтобутун билем барын бийде солу турунга. Жылуун ден гибриде солуспатын лехтере эмиятер болонлар. Бүгүн Биги Республика битер болбут Рас Джон санатын кайыппыт санатын сонунары үлөхөннебит. Ал мохоттон эге көрөчүлөр бит эмек өктөктү кытындыгы фаналар кытын сая үлөхөннегит. Анан эй хабар кетигер мактанабыт. Мандык түгеннер биги олокпутугар катыламматыгар багарыл. Эге талбан берене бенденликтен чепперге жере көрөр буларын биги мандыбыт эхэ видеоре билдене багара халым. Коркин атынын турнири биги ханалбытыгар бэгинсе субботу өнөрө бүл. Мааман оны биги ханалбыты эткерсе буларын. Көрсөк кадер этеңе болуп.